Hwnkhe belai belai khe hambai. Tini chwng chini Tipra Mothani just get together kaisa kok, get together kaisa chwng tini khailaikha. Oboni bisingtwi bwskango chwng teibo Tipra Mothani bagwi bahai khe chwng samung tanglainai, obono twi chwng uansuk laikha. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkha hwnkhe, chini Tipra Mothani tei Bubagrani naharmungno hamjagwi lukurok kha srangwi jotono brum brum agugwi tongo sal brumno. Tei kwbangma je chini Tiprasa dophano sokomornani bagwi je samung tangmani, aboni against o bo chwng kha bachaui samung tanglai tongo. Hwnkhe chini thansani je choba, je Bubagrani je thansani imang, a imangno bo kwbangma agency, kwbangma borokrok abono kebengnani, thansano swbainani chesta khai tongo, kintu chini thansano swbai maya, chini thansano swbai maya, chini o je thansani je choba, abo teibo kwrak wngwi bwskango agok thangnai. Jeswk phano thansani chobano kebengnani try khai tongthung, o thansani chobano kasoi maya. Hwnkhe joto lukurok no ang obono koio, chini je thansani choba bwskango je chwng khainani thangwi tongmani, a jagao kebo confuse wngyawi chwng bwskango teibo kwrak khe chwng bachalainai, abono ani tinini sakhlaimung, tei kunu sanani thangliya. Hambai. Belai hambai, tini haino hai chwng o jagao kaisa kok awaimung hai ma haino. Tabuk chini naharmung khe main hwnkha khe ang naharmungni kokno se sasino. Chini naharmung hwnkha khe chwng Bubagrani bisingtwi khaiwi je chini Tipra dophano thansa khlainani. Abo hai jagao kwbangmano nok nukhungo kesa kereng jatra pot phaio, nobar kotor phaio, satung watwi phaio, hinphano abo haino twi chwng bai thangnani kok ya. Dophani thani o message no rio, chini bisingo chwng jotono kaham tongo, chini kok kwbangma chwng kok lamchap laikha bwskangni samung tangnaini twi, tai o jagao belai kheno positive result phaio, hwnkhe jotoni thani ono koimung chini Tipra dophani thani o, tamo Jamatia, Tripura, Debbarma, Molsom, Halam, joto tai baki khujakya phano do, jotono no ma koio je sabo bai sabo tamwi tong abono chwng bisi cherlaiyawi chini dopha boro birmano khlai tong, chini dophani bagwi tamoni bagwi chwng choba khlaina nangnai, bo issue no twiwi chwng bwskango ma thangnai, abono twiwi chwng cherlaiyano. Nok nukhungo to kwbangma no kesa kereng tini norok ani mwkhang bahaino kaham khe chwngjakya phano nugwi mano. Ani nok nukhungo ani baba belai kheno sori hamya, ang tini ma saphiro teisa norokni sympathy mannani bagwi saya, tobe belai kheno uanamaisa kok ani baba tini bahaino ang phaiphuru kabrugo, bwskangni salo bo bahai tamo no saimaya. Hwnkhe Kaitor abo hai kheno kaham khe tongthung. Hwnkhe chwng omswk kheno dukho kosto birman wngwi choli tongma jorao bo, joto borokno ani khulumung je chini hamya jorao bo norok logi laijadi. Tai chwng bai nwng ang chwng miliwi no bwskango chini dophano chwng kwrak khe tisalainani. A message no nong thani rohoro, tai chini bisingo joto koklam salaima bisingo bwskango belai kheno positive sign chini Tipra dophano thansa khainani bagwi. Jotono belai belai khe hambai, chini Bubagra logi rikha, Tipra dopha thansa wngkha, bwskango bo wngwi thangnai. Hambai. Tei kaisa kok, ang oro kisa kok manjui ma sapisinai. Chini oro chini sir tongo, chini sir bo bini boyoso belai omor kwbang tongphano chini dophani bagwi tak phano bo agi choba khai phaimani, tabuk bo choba khai tongo. Tei chini loge no sikla rok bai baksa phan kwrak khaini bo bachajak. Bono belai khe hambai ma rwo. Tei kaisa, kwbangma oro baksa kebengnani naiphano, thansano swbai naiphano. Ang Da Paritosh hai khoroksa leader, Longtrai Valley elaka o je borok masa ya manung yang tongmani somoyo, ei borok rokni bagwi aswk khe samung khaikha, aswk khe bo chubachu khaikha. Hingkha khe bo tini o jaga o itsa khaikha hingkhe le bo tini a samung rokno khaiyawi tongwi mano. Bini nok nukhungo kwbangma problem tongthok twi bo sapung hopung. Othocho kwbangma borok rok nini chana chabai nungno nungbai yang phano dophani bagwi jora rwnani somoi maya kaham khe, kintu aswk jwngjalni bisingo bo dophani bagwi samung khaiwi tongo. Amo hai mane borok, amo hai chini Tripura hao belai kom si, hingkhe amo hai borok rokni bisingo chwng jeswk phano baksa kutuna swngnani nai phano a borok rokno chwng, a manwi rokno chwng care khaiya khe tongkheno chao. Chwng tamo khai tong, tamo khainani thangwi tong, abono se chwng kwbang uansuk lai khe chanai hai se. Hingkhe abono chini je positive manwi no chwng uansuk lainai, negative thinking chwng uansuk ya tongkhe chanai. Hambai no chwng tei chwng thangya tei bo Sohel song khai tongo. Tei chini oro jara Da Toni song, Da Buddha song, tei kwbang tongo, Ronel song tongo, Da Bong song, Lemon song, Da Khatung song. Jotono chwng kha thansa khe samung khailai tongnai si. Hingkhe abono ta. Jotono. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tripura laibuma ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tripura laibuma ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tripura laibuma ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Sikla bodol rajani je swnamjak, abo kunu din usruya. Siklarok tabuk pura chobao ongkhorjak. Boni bagwi lukurokno sao, rajano jeswk phano uklogo usrui rwano ba bini bagwi kok bangwi kwbangma kok sao, a kok kintu nangya. Siklarok jehetu tongo, oboni bagwi ang kobokmung tongo chini raja ebong bubagra. Bubagrani o motha kunu din kwmai thangya. Tripura hasteo bo ekta lama khai phunuk thangnai. Obo bo kok rijak ebong oroni sikla bodolrok tinini o meeting o borok bo kok rijak. Jotto borokno kok rijak. Kwbangma subruna nai phano subrui maya Tripurani siklarokno. Obo aswkno kok, hambai jotono. Aw, belai tei kisa kok nang tei abono paithago ang tei kisa message rina muchungo chini dophani thani o. Je phaidi, chwng tinini simi phano hinano, swkangni simi wngya hwnkha khe, chini dophao samung kaham tamo tamo khe khlaijak kha. Kaham bai hamya chini jottoni sakao tongo. Nwng hamya naituk khe hamya mannai, kaham naituk khe kaham mannai. Tini o jagao chini takhuk David hindi ba chini takhuk Suraj song hindi, takhuk song ba takhuk Suhel song, da Buddho, chini takhuk Apon song, jotono kwbangma tongo chini takhuk Toni songrok, da Subudh songrok. Ang jotoni bumung khuya, ang phano jotono samung tamo tamo khlai phikha. Bike rally jora rogo bo bwswk khe kosto khlai lai phikha chini takhuk David hindi, takhuk Suhel hindi, oro je tongo jotono se jotoni bumung khuna se thangya. Tamo khai negative mang naitugwi tongkha hwnkhe borokni sago mungsa mungsa negative mannai. Norok abono a negative point o kwlwgwi tongyawi chini dophani bagwi bwskangni salo bahai khe chwng thansa khe samung khlai lai mannai. Tini nukhung khalai kha hwnkhe nukhungo bihik bwsai salbrum tongo phano se waisa waisa mwkhang ma song laio. Tini baksa baksa rok kwbangma kok silchak kha je chini takhuk David bai ani bepar no twilai. Ang o kokno sao nukhung kha kha hwnkhe je nukhungo kisa misa kesa kereng wngya a nukhung rakya. Tini o kokno message rina nai je nukhung kisa misa kesa kereng wngkha, kok banglai kha, kok salai kha, abono teisa thik khlai lai kha hwnkhe a nukhung bwskangni salo teibo kwrak khe bachao. Aboni bwthai thaio. Haiya diba na? Bihik bwsai hamjak laimani pore se nukhung khaui bwsa bwtwi wngo. Hwnkhe abo haino chini thansa ni samung bo obo haino kesa kereng lai kisa misa kok banglai kisa salai kisa kwthalai samung kaham khe khai thangkha hwnkhe thansa ni bwthai burum burum charino thainai. Tini chini oro je tongnai chwng jotono kha baksa bubagrani bisingtwi chwng thansa. Belai belai.